le le ve nyi ma hk'aw lo kawˆ ve hkiˉ ve maˇ cawˬ leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ pyawˬ jaˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ lawn peuˬ g'aw leh na shaˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 35 leh ka naˉ ehˉ 39 hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, yaꞈ nyi ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo ciˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui tawˇ g'awˬ daꞈ leh g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ laˇ maˇ heˆ leh, kawˆ ve hkiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ laˇ k'oˆ ve, g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve leh kawˆ ve k'oˆ ve chi, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ laˇ, kawˆ ve hkiˉ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ laˇ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 35, 41 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ngaˇ ca ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ciˇ leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po htaꞈ hpanˍ k'ai ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. K'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw lonˉ meuˇ la leh, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ htiˍ la leh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ biˇ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, kawˆ jaˇ hkiˉ jaˇ leh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo loꞈ la ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ yaˇ baˬ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Haw loꞈ k'oˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ choˬ hpoˆ hpawˇ caw leh g'awˆ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ awˬ mehˍ hpawˇ lo zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh hk'aˬ ma dawˇ ha tuˬ cawˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo iˉ kaˆ piˇ la chehˇ ve, iˉ kaˆ hk'oˆ haw loꞈ k'oˍ chehˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ biˇ la chehˇ ve k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ maˬ lehˬ, dawˇ ha tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ tu ve awˬ hk'aw lo, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh laˇ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh ga laˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ shuˍ le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui geh gaˬ leh g'a ga yaˇ la cawˇ iˉ kaˆ le, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ g'a ga kaꞈ chiˇ laˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve hehˉ tehꞈ dawˇ ve, ngaˬ hui luˬ la ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh laˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ piˇ leh, a ciˉ kaꞈ beuꞈ shaˉ shaˉ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ deˇ piˇ ve ceˇ, teˇ cawˬ haˉ gawˬ leh hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw leh kawˆ ve le. Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ tehꞈ, a ciˉ k'awꞈ heh shaˉ te leh te piˇ ve. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Htoˇ chi hpaˇ ve a shu le. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ yawˇ ve hkawˇ na ve law vaˬ k'oˆ leh, a leh ka keh chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ ve tiˉ k'o, Yeˍsuˆ a nawˬ ve dawˇ law kuiˬ tiˉ k'o, haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ la ve iˉ kaˆ g'a ga nyiˉ baˬ laˇ tuˬ ve, haw loꞈ k'oˍ g'a ga hteˇ laˇ tuˬ ve dawˇ law ve naˍ maˇ shoꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ te piˇ ve aˬ, mvuhˇ haw uiˍ baˆ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Gawˬ lehˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, kawˆ ve hkiˉ ve awˬ hk'aw lo Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po htaꞈ hpaˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ le, awˬ ha laˆ vuiˇ taˍ ve, awˬ ha laˆ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve hk'a shuˍ kawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui ve awˬ lawn k'oˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve lehˬ le, laˬ tuˬ ve awˬ yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a shuˍ shawˍ leh yawˇ hui a shaꞈ maˇ teꞈ lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi hk'a shuˍ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ te yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ nawˬ ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ve laˇ tehꞈ, G'uiˬsha deˇ shaˉ shaˉ te leh kaꞈ ngaˬ hui yaw puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ htiˍ laˇ chehˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh a yeˇ taˍ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ laiˉ pawˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve aꞈ kehˉ kawˆ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve htaꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a tehꞈ, yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ 8, 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ ceˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ ceˇ, suh ve maˇ k'oˆ, teꞈ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ kawˆ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ kawˆ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 1, 12 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ haꞈ shaˉ taˍ g'a ve tehꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˇ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Hk'a hpaˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve leh dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw leh fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a tehꞈ yawˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ nyi ma maˇ luˬ leh, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve nyi ma cawˬ ve chi a, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e k'oˆ ve cawˇ tuˬ ve le tehꞈ nawˬ dawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ lehˬ 1 Yoˇhanˬ 4:19 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ naˉ leh, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve le, ngaˬ hui dawˇ law tcuhˉ taˍ g'a ve nyi ma yeˬ ve haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi a le, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e te g'a ve nyi ma yeˬ g'a ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ceˇ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ haꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve jehˇ k'ai tuˬ te laˇ g'a tuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ, maˇ cawˇ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve jehˇ k'ai peuˬ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve laˇ tehꞈ ngaˬ hui na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ kaꞈ maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve jehˇ k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ hpaˇ maˇ laˇ maˇ g'a tehꞈ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo ciˇ taˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ k'aw awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ pa taw leh kawˆ ve hkiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh iˉ kaˆ yaˇ baˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ vawˆ k'ai veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a peu-eˬ nawˬ shiˍ taˍ mawˬ taˍ leh, nawˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpaꞈ k'ai chehˇ htaˇ, kawˆ ve hkiˉ ve dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'ai leh, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ taˍ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ-oˆ. Laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htiꞈ laˇ ve htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, hk'aˇ chehˇ ve kawˆ ve hkiˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ peuˬ k'ai taˉ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui geh lo teˇ geh ciˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo, nyi hk'aˇ hk'a suh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, hpaˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha awˬ pon ka te k'ai chehˇ htaˇ, ha lehˬ ve hk'aw te k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hpawˇ sha tuˬ ngaˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ htawˇ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw yoˬ. Tuꞈ hkaˇ ve ha g'awˇ ve g'a hpuˇ htawˇ, Yeˍsuˆ hk'a suh tiꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi mvuhˇ naw k'o kaꞈ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve bon laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ, ngaˬ ve jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ pon yehˬ sheˍ hpehꞈ k'ai ve chaw, chaw htaꞈ g'a caˇ leh, awˬ ve mvuhˇmiˬ g'a piˇ sheˍ. Ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ cawˬ ve cuˇ yiˍ, a nawˬ cawˬ hk'e yehˬ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ leh mvuhˇ naw awˬ bon awˬ shiˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ taˇ pyawˇ te chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ miˬ tuˬ ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ. Yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw hui daꞈ la leh, dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha laˇ piˇ. Ngaˬ geh cawˬ ve g'a luˬ kuiˬ teˇ hpaˍ, nawˬ meh g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ tcuh sheˍ. Ngaˬ cawˬ ve cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon tiꞈ hpehꞈ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve jawˇmawˇ tuˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ ve kaꞈ awˬ bon yehˬ sheˍ. Meh k'ai ve chaw htaꞈ caˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la piˇ. Ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˬ hk'e yehˬ piˇ laˇ sheˍ, htaꞈ piˇ laˇ sheˍ.